Tov tag li no lawm. Nrau tsawg nas this? Thaij kom deb. 7 nas this los yuav luag txog 7 nas this. Nrau rau 7 nas this lawm, tshem rau na. Sab, sab dhau. Yog tus nej tso nrau ntev lawm. Xyoo txog 30 rau vas thiaj li. Nim no kuv tsis ua cas dab laug niag ntshis khiav qho. Dab laug niag ncaj siv zog ne. Lwm xyoo mas ntshe yog, lwm xyoo thiaj li yog. Ntshai no, lwm xyoo thiab mas. Tsis thaij lawm. No mas tawv ncaws teg ntawm. Yeej twb nqa ib yam nkaus tiam sis nim no tsis txawj ncaws no yom. Heev tiag tiag. Npaj saib lwm xyoo. Twm plhis ob hniav xwb lauj. Dab sawv tsees na. Nrau no tus no na. Twm ob hniav ib yam na, tiam sis tus no twm loj xwb na. Heev tiag tiag. Tus no kub tawg rhe rau tus no, tus no txawj ncaws na. Teb kub tawg rhe qhov no. Tus no txawj ncaws. Kuv niag pem nkaus thaum peb tso nrau thawj lwm nkaus txawj sab xis no txawj sab laug tib si. Tej qhov muag tsav lub plooj tsis lawm ib yam. Saib li no xwb, lwm zaus peb mam saib dua.